balik lagi di channel YouTube Sapi Han-Bihan. Oke, di video kali ini aku mau buat tutorial slime lagi. Kalau kalian penasaran, kita lanjut aja yuk ke tutorialnya. Di video kali ini aku mau buat rainbow slime. Bahan-bahannya ada lem cair, ada pewarna makanan, ini bukan pewarna makanan ya, tapi aku pakai mereknya yang apa aja. Ini ada mangkuk kecil bekas botol-botol aqua gitu. Alatnya ada sendok, dan bahannya ada slime activator. Oke, itu aja alat dan bahannya. Kita lanjut aja yuk ke tutorialnya. Pertama, kalian ambil mangkuk ini ya, kalian ambil, lalu tuangkan lem cairnya. Ini guys, sudah aku taruhin ya. Tuh. Terus kalian masukkan pewarna makanannya. Aku mau pakai yang warna biru dulu. Terus kalian masukin slime activatornya. Oke guys, ini udah jadi slime-nya. Mudah dan gampang banget kan? Ini udah mulai membersihkan wadah. Wow, ini warnanya clear banget guys. Aku nggak tahu sampai clear ini ya, sampai sebagus ini. Maaf ya kalau ada suara berisik gitu, soalnya keluarga aku lagi pada datang, keluarga besar. Oke, ini udah jadi guys. Ini dia slime-nya yang warna biru. Oke, ini udah jadi ya. Ini aku taruh. Sekarang kita mau buat yang warna merah dulu. Pertama, kalian ambil mangkuk yang sama kayak gini, lalu kalian tuangkan lemnya ya. Seperti yang tadi, lalu kalian masukkan pewarnanya.
Lalu seperti biasa kalian taruhkan slime egg-nya. Ini guys, jadi deh slime-nya. Clear banget kan warnanya guys. Oke, ini tapi aku mau buat rainbow ya. Ini belum jadi banget. Oke, aku coba pegang pakai tangan. Wow, ini kalau angkat guys, bagus banget hasilnya. Sekarang buat jadiin rainbow-nya, aku mau masukin ke dalam wadah kayak gini nih, kayak gini. Tertutup ya. Nih guys, bentar ya. Nih. Lalu kita masukkan satu persatu slime-nya. Nih, kayak gini guys. Aku taruh di kalian warna birunya ya. Lalu kalian tunggu deh beberapa menit dengan wadah tertutup. Oke, kita tunggu ya. Oke guys, ini dia hasilnya. Wow, ini ya, ini aku suka. Kalau misalkannya lengket gitu, kalian bisa taruhin slime activatornya ya. Tapi kalau aku suka yang kayak gini. Wow, udah cetak-cetak. Wow. Oke guys, segitu dulu video dari aku ya.
Kalian jangan lupa di like, comment, and subscribe. Sampai bertemu kembali di video aku yang lainnya.